Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры нӕ республикӕйы сывӕллӕттӕн уагъд цӕуы ногазон равдыст. Ам кӕстӕртӕ ирхӕфсынц сӕ уарзон хъайтартӕ мультфильм «Мадагаскар-ӕй». Зал йемыдзаг вӕййы чысыл сценӕмӕкӕсджытӕй. А вот и я, белоснежная зима. Говорят, меня вы ждали. Куыд ӕрвылаз, афтӕ та ныр дӕр театры бацӕттӕ кодтой аив ӕмӕ цымыдисон равдыст, цӕмӕй улӕфт бонты сӕхимӕ ӕрбахоной ӕмӕ бахъӕлдзӕг кӕной чысыл сабиты зӕрдӕтӕ. Мадзал рауад тынг хъӕлдзӕг ӕмӕ цымыдисон. Уый бӕрӕг уыд сабиты хъӕлдзӕг худт ӕмӕ зӕрдӕйы равгӕй. Уыдон сценӕйыл федтой сӕ уарзон мультфильмты хъайтарты, уыд сын фадат семӕ сӕ къамтӕ сисынӕн дӕр. Театры ногазон мадзӕлттӕ райдыдтой цыппӕрӕм январы ӕмӕ цӕудзысты ӕртӕ бон. Ацы рӕстӕгмӕ республикӕйы сабитӕй алкӕмӕн дӕр йӕ бон суыдзӕн ардӕм ӕрбацӕуын ӕмӕ хъӕлдзӕг ногазон мадзалы хайад райсын. С Новым годом! Плохое уйдет, безотрадно уйдет, а хорошее будет вдвойне. Коцты Зӕринӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон».